Musyawarah Nasional, Munas pertama Punguan Pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan dohot Boru Sedunia PPRLP, sudah berlangsung selama 2 hari, Jumat tanggal 2 September tahun 2022, sampai dengan Sabtu tanggal 3 September tahun 2022, dilaksanakan di Sosor Batu, Desa Pakpahan, Kecamatan Onan Runggu, Kabupaten Samosir. Berikut ini pomparan Raja Lumban Bosi Pakpahan pasahathon tudutudu ni sipanganon tu hulahula Tindaon dohot Manurung. Raja bolon, nunga mardalan dohot di hami. Mauliate ma di Debata, tongtong dijorjori ulaon nami on, sonang so hariboriboan. Tulang na burju, dison hami nuaeng sude pasahathon songon tudu ni sipanganon na boi hupatupa hami raja nami, molo tung hurang di pambahenan nami, manganju hamu saluhutna hulahula nami, tulang Tindaon dohot raja i hulahula Manurung. Tulang, hupasahat hami annon tudutudu sipanganon on sesuai do kesepakatan nami, angka tulang na burju. Molo dung annon singkop hupasahat hami, anggo na mangaturhon annon raja nami, pos ma rohamuna. Tarsingkop annon jambar tu hamu, hupasahat hami do annon. Parjolo hualap mata tu hamu angka na tulang. Alani aha iba na hudok hami songon i raja nami? Kebetulan ulaon nami on nuaeng ulaon munas do. Jadi lebar do tarsingkop tu undangan. Jadi molo tu raja i annon hupasahat hami, huhati hami ma raja i nang loja nang angka na tulang. Jadi hami ma annon raja nami na mangaturhon manang songon dia partoleng ni jambar on. Raja bolon, tulang na burju, hupatupa hami on. Otik ma on antong so apala hataon, denggan apala pujion. Raja bolon, di angka na hurang i, tongtong masianjuan hamu. Tongtong buat hamu hami di tamiangmuna, sude hami angka pomparanmuna. Dohonon ma antong songon nidok ni natuatua, sititi ma inna siompa, golanggolang pangarahutna. Molo tung songon on pe angka tulang na boi dipatupa i angka anakmuna on, mangasi ma antong Amanta Debata, sai godang ma pinasuna. Songon i ma hata na sempet, raja bolon, tulang na burju, mauliate ma di Tuhanta. Boti ma. Masyarakat di angka na mauliate tu. Aduh. Jadi mauliate godang ma di Amanta Debata, mauliate godang ma di hamu pomparan nami, Raja Lumban Bosi. Sidok mauliate ma hami, sahata ma hita. Songon i ma hata sian hami, tulang dohot hulahulamuna Manurung. Boleh jalan kita tulang, Kak. Ai, ai, boleh tulang, asa.